Azul akk fell-awen. Ad necnu akka yiwet tmecṭuḥt kan akka. Ur nceffu ara, meɛna nezmer. Ɣas, c'est un petit hommage kan i yiwen ufennan. Yeɛni, ixdem lḥaǧa lɛali. Kini ɛawdeɣ-as ciṭuḥ. Tiqqar-as, yecbeḥ ubrid mi ara nɛeddi s udekkar. Nekkini comme mačči din i zedɣeɣ, zedɣeɣ anda nniḍen, zedɣeɣ di Lqahra. Dɣa ɛawdeɣ-as akka ciṭuḥ. Espérons ad teffeɣ cwiya. Yecbeḥ ubrid, Lqahra ar Ubiẓar. Yecbeḥ ubrid, Lqahra ar Ubiẓar. Yernu ur yebɛid ɣer yiflisen n lebḥer. Yernu ur yebɛid ɣer yiflisen n lebḥer. Negra-d di tṣebḥit, taqbaylit d lɛib, ur nezmir ara ad tt-nehder. Negra-d di tṣebḥit, taqbaylit d lɛib, ur nezmir ara ad tt-nehder. Ur nesɛi aḥbib. Ad ttwaliɣ iman-iw d aɣrib. Ass-agi yerwi lxaṭer. Voilà, akkagi. Ha, yelha ccɣel-agi diɣ. Lɣaci wwḍen à l'intelligence artificielle. Kuni mazal قال رسول، قال محمد، قال الله تعالى. Lɣaci wwḍen ad tt-explorin les volcans. Tṛuḥeḍ tura la roche volcanique-agi, akk ayen yeɛnan akk, amek i d-tettek, amek akk d leɛǧeb. Nettwali akka tikwal les documentaires, قال الله، قال رسول. Lɣaci wwḍen armi xeddmen les ponts, c'est des kilomètres. Seddaw tmurt. Mačči seddaw wakal. Di lebḥer. Aw, ih, di lebḥer, ih. Xedmen les tunnels seddaw lebḥer bac ad truḥeḍ ɣer l'Angleterre. Ih. Aw, a babi, ulac-it di Lqur'an Lkarim. Ulac-it, ih. Amek, seddaw lebḥer, ad truḥeḍ ɣer l'Angleterre. A ba, seddaw lebḥer, ad truḥeḍ ɣer l'Angleterre. Ba, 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 ba. Wama tinna, bac ad truḥeḍ ɣer l'Italie, d adrar, truḥeḍ s wadda, tleḥḥuḍ. Xedmen-tt même di tmurt, mais anwa tt-ixedmen? قال الله، قال رسول، قال الله تعالى. Axxam iqewqaw. Ay, agad Ṛebbi. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa kan tura, par exemple. Ad d-fkeɣ kan ciṭuḥ kan. Bon, lbaṭaṭa, tessnem ad teẓẓum. Steɛṛfeɣ yes-wen. Tessnem ad teẓẓum, la lbaṭaṭa n ṛṛmel, la lbaṭaṭa n wakal, la lbaṭaṭa n ṭrafik. Ad d-taɣeḍ akaju n lbaṭaṭa, ad d-taɣeḍ 5 kilu n lbaṭaṭa, 5 kilu n wakal. Maɛlic, winna atan a sidi, deg wasmi d-tekkrem d ixeddaɛen. Ṛṛuz. Ur tezmirem ad teẓẓum ṛṛuz? Pourtant, tesɛam les Chinois dinna, di tmurt. Ini-as ad wen-d-fken la recette n ṛṛuz. Teshel maḍi. Teshel maḍi, yerna je vous jure qu'ad yaf iman-is ṛṛuz di tmurt-nneɣ. Ayɣer? Les Chinois axi sɛan iṭij, nekkni nesɛa iṭij. Les Chinois sɛan tasmuḍi, nesɛa tasmuḍi. Les Chinois sɛan les quatre saisons, sɛan les quatre saisons. Amek ur nezmir ara ad neẓẓu ṛṛuz nekkni? Awa, xaṭi, ilaq ara, oui, ilaq ad t-id-nawi. Ah, oui, voilà, ilaq ad t-id-naɣ, ilaq akka. Voilà, c'est plus facile. Iqqat les satellites. Tceggɛem kenwi ay Izzayriyen les satellites, ah? Tceggɛem. Tesɛam amkan-nwen dinna. Aḥeqq Rebbi, a sseḍsay. Ha? Sseḍsayem ay Iɛerbuben, sseḍsayem. Nekkini ad wen-d-iniɣ yiwet teqsiṭ kan. Cfiɣ-as yiwen ufennan yeqqar-as, ig Rebbi kan ad issineɣ ad s-id-ɣniɣ taɣect-agi. D afennan, ad tura xaṭer akersi-wagi ɛlay a winna. Aw, i baba uḥnin. Ihu, mačči d ikersiwen, nekkni zik d tikersiwin i nesɛa. Jamais nesɛa akersiw i ddunit-nneɣ. A win ihelken, d sɣur-as fkeɣ ddwa, twaliɣ s wallen, fiḥel ma yeẓra ṭṭelba. A win ihelken, d sɣur-as fkeɣ ddwa, twaliɣ s wallen, fiḥel ma yeẓra ṭṭelba. A win ihelken, d sɣur-as fkeɣ ddwa, twaliɣ s wallen, fiḥel ma yeẓra ṭṭelba. Win iqreḥ uqerruy-is, ẓer acu ara yečč? Ad yečč ṣṣerba d rruz. Am ur yeṛwi ara, ad yernu aḍebsi n seksu, tiseqqi-s lgazuz. Win yeqreḥ uqerruy-is, ad yečč ccerba d rruz. Ma yella ur yeṛwi ara, ad yernu aḍebsi, tiseqqi-s lgazuz. Ma yella ur yufi ara iman-is, d imberrez d ugenduz. Ma yella ur yufi ara iman-is, d imberrez d ugenduz. A win ihelken, di sɣur-as fkeɣ ddwa, twaliɣ s wallen, fiḥel ma yeẓra ṭṭelba. Axxam iqewqawen. Yeɛni, axaṭer aṭas i walaɣ helken i TikTok-agi. A bla Rebbi ara helken. Qqen iqad nekk qqareɣ-as nekk i ihelken. D'ailleurs, bɣiɣ ad ḥebseɣ akk TikTok, bɣiɣ ad ḥebseɣ Facebook, bɣiɣ ad ḥebseɣ YouTube, neɣ ad ḥebseɣ aṭer ttwaliɣ helkeɣ. Ttxezzireɣ lɛibad-nni, yettban Rebbi, qqareɣ-as, wa drewceɣ. Tikwal ad kkseɣ nnwaḍer, tikwal ad t-lseɣ. Qqareɣ-as, ad ur ttwaliɣ ara. Ad t-kkseɣ ttwaliɣ, ad t-rreɣ ur ttwaliɣ ara. Ssaɣay. Sɣerqen-it. Même timesliwt, wellah ma selleɣ. Uɣaleɣ même ggugmeɣ. Xas bɣiɣ ad d-iniɣ, neɣ ad d-hedreɣ, ayen i d-nniɣ, ulac wa s-d-isellen. Ad qqareɣ ḥesbeɣ iman-iw deg umkan igugamen. Deg umkan n wid ur nettwali ara, deg umkan n wid iɛeẓẓgen. Dayen, dayen. Ah, ben, c'est normal, ak-ɛerqent, mais ma twaliḍ les ponts, les ponts, 60 mètres de hauteur, les ponts sɛan des kilomètres, des kilomètres, ma twaliḍ, قال الله، قال رسول، قال الله تعالى. Ah oui, ah oui. Ma la twaliḍ amek i, nekk ur fhimeɣ ara, ur gummaɣ ad fehmeɣ. Ad txeẓreḍ ar igenni, ulac قال الله، قال رسول, cfut kan, d acu yellan deg igenni, par exemple, itran. Twaliḍ la marmite, ad twaliḍ akersiw, ad twaliḍ ṭṭabla, ad twaliḍ aṭas n leḥwayeǧ i yellan d itran, lameɛna kul yiwen amek yeplasi iman-is. D itran, kul amek yeplan, قال الله، قال رسول. Ulac-it, wi ɣ-yesseḥfaḍen akk annect-agi? D nutni, d wigi wuɣur i d-nreggel akka. Arǧu kan iḥeqqan, tella yiwet lḥaǧa. Ḥadret, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, a Leqbayel. Mačči akken ixeddem akka udabu-agi amesbaṭli. Ẓram amek, ẓram amek ad d-ixleq lgirra bac ad ken-ifak. C'est-à-dire, ur yeṛwi ara s tmes, ur yeṛwi ara s leḥbus. Wid i d-yegguran akka msakit dinna, ilaq ad ten-yawi, les réservistes. Ad ten-yawi, ad ruḥen ad d-mmten. D tagi i ɣ-xedmen 76, d tagi i yeḍran 63. Adabu-agi, nekkni kan i yettmekkin bac ad nḥudd l'Algérie. Mačči bac ad nḥudd tamurt. Amek tamurt-nneɣ ur tezmir ad tt-nḥudd, ad tḥuddu l'Algérie complète. Ih, oui, atan yettergigi, yettergigi, ad t-id-wten, ad t-uqmen, ad tt-imobilizi akk, ad yettnadi. Non, nekkini d acu as-d-iniɣ kan i Monsieur Tebboune. Zzkara-agi txeddmeḍ. Ziɣ takit mačči ala fell-aneɣ kan. Truḥeḍ tettawiḍ akk lḥebs, tettawiḍ akk lḥebs. Ziɣ mačči ala kuni kan i k-iceɣben. Tceɣb-ik Fransa. I Fransa-agi d kečč i tt-issufɣen, axi d nekkni. Normalement, ma yella kra ara nreklama Fransa, c'est les Kabyles ad t-ireklamen. Tu n'as rien à voir keččini akk. Aɛerbub n'a rien à voir di l'Algérie, ad ireklami lḥaǧa ar Iṛumyen. Tagi d yiwet. Tis snat, d acu tessneḍ keččini? D acu d-tewwim kunwi? Imi teqqarem tura, kuni l'Algérie, on va la défendre. L'Algérie-agi, tu vas défendre. Wi tt-ilan? Inu kini, il est à moi. Ɣas d Iṛumyen i tt-id-iferqen, mi d nekki, ufan-iyi-d nekkini, ruḥen steɛmren-iyi akk. Nekk i ten-id-issufɣen syin. D acu k-id-idexxlen keččini a l'algérianiste deg wannect-agi? Déjà d taɛrabt i theddreḍ. Nekkni ur nhedder ara taɛrabt. Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, nekkini, ad k-d-iniɣ, zzkara-agi txeddmeḍ surtout ɣef Leqbayel. Eǧǧ Leqbayel tranquille, d Iqbayliyen. Ur tezmireḍ ad ten-tbeddleḍ. Tagi zéro kabyle-agi, ad tuɣaleḍ keččini zéro. Zéro, zéro arabe en Algérie. D kečč ara yuɣalen zéro arabe, yerna cfaf awal. Cfaf ayen i k-d-qqareɣ. Parce que iɛessasen n teqbaylit weɛren. Aḥeqq Rebbi, nesɛa iɛessasen weɛren. Weɛren yerna mliḥ. Ḥader iman-ik. Aṭas i s-yennan. Deg anda, aṭas i s-yennan. Ur d-banen ara. Aṭas i s-yennan. Tamurt taqbaylit tewɛer. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ rien du tout. Ay Tebboune, ya Cengriḥa. Atan zeɛma tettuɣalem-d soi-disant, mi xaṭi, ad tserrḥem akk imeḥbas. Imeḥbas akk i ilaq ad ten-tserrḥem. Ulac, ur xdiɛen, ur ukiren. Win yukren, nebna fell-as. Ma win iheddren, a winna tuɣ tettalaseḍ ara. Iwacu d-nlul? Iwacu d-nlul? Nlul-d ad nehder. Nlul-d ad nesseḥfaḍ, nlul-d ad nelmed ad neḥfaḍ. Ur d-nlul ara bac ad neṭṭef imi-nneɣ pendant la vie-nneɣ kamel alamma nemmut. Ilaq ad d-nini, wa ɣ-d-inin. A winat, ma kkseɣ iqemmacen-nneɣ, kkseɣ kan imeẓẓuɣen, kkseɣ allen, rriɣ d iderɣalen, ad k-qqaren, ha? Le royaume iderɣalen. Win yettwalin il est roi. Daɣen d takci i tebɣiḍ ad terreḍ. Ad terreḍ d iderɣalen bac ad tiliḍ roi. Ala nekkni nettwali xir-ik. Ad nettmeyyiz xir-ik. A Si Tebboune. Donc, ccɣel-agi txeddmeḍ akka, zzkara-agi. Même ɣef le MAK, aql-ak-id ad tzekkireḍ, ad tzekkireḍ, ad tzekkireḍ. Le MAK ad tawiḍ ala. D acu d le MAK? D acu? D acu? Anwa i d arebrab? D keččini neɣ d le MAK? Ad tettabaɛeḍ, ad tesḥaḥayeḍ arrac msakit, tesrewleḍ-d akk lɛamma, même les algérianistes-agi i yettɛeggiḍen dagi, taḥiya Tebboune, tesrewleḍ-ten-id syenna, tesrewleḍ-ten-id. Ruḥen di teflukin. Wa ixelleṣ iṣurdiyen s waṭas, wa yefka lḥayat-is meskin, wa iḍeqqer iman-is, wa tura atan ad ḥeṣlen ar zdat 30, ar deffir 40. Ya Si Tebboune. Serked iman-ik, ṣubb ciṭuḥ ar lqaɛa. Ay ačemɣar n ddeɛwessu. Ha? Ay ačemɣar n ddeɛwessu. Ad temmteḍ yir lmut. Akken mmuten widak. Akken yemmut dadda-k Butefliqa-nni, yeggra-d deg uceryul. Kečč mačči deg uceryul ad d-tegriḍ. Ad d-tegriḍ deg usenduq, yerna mazal ur tettmateḍ ara. Ay aɣyul. Tanemmirt-nwen, surtout, surtout imeddukal-nni-inek irkelli. Ah, wagi akka i d-theggaḍ akka i la Kabylie. Tessexwafem kunwi la Kabylie. Ur tezmirem ad txedmem rien du tout. Aya, bye bye. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen ay atmaten.